when I got to Wandsworth, it was, um, it was like a culture shock. I'd in Thailand for 5 years. You know, obviously the weather was boiling over there and I've, I've come back to the UK March the 31st. Now, prior to coming back, I, did I didn't think I was going to ever get back to the UK, especially right. alive, because I don't know, I, I believed that, I, a part me believed that I, i I'd stay there and I wouldn't get back and I'd, I'd end up And it was a bit of me up was going, look, you know, you need to survive and get through this. This is, this is the, the reality of it. I to survive, get through it. was tough. You know, it wasn't tough for everyone. It was tough for me because I made it tough for me. You know, people go, yeah, I've been there. And, you know, it, it wasn't that hard. But, yeah, you know, you probably played chess and watched someone's socks. I never, you know, I went about it really tough. I I was involved in drugs, in debt, um, always in and out of fights. So with that kind of lifestyle comes a lot of consequences. So the feelings were will get out, won't we'll get out. And when the, um, the MC came and said, look, we get a repatriation for you. We're going to get you back to the UK. I was delighted, that it was made up. And that was uh, happening around about March the 28, 2010. But prior to that, there was something called like the reds and the yellow kind of process going on. Bangkok was on fire. There was bombs going off. The airport was verlaten. Het was blocked off. Ze keken terug naar me en zeiden: "Look, je vlucht is vertraging. Je moet niet terug naar het VK." En om deze berichten te krijgen die je moet je herinneren dat ik geen van buiten kijk. Ik hoor niet precies wat er buiten gebeurt. Er zijn geen radios in de the, in, in the shells. De the TV's zijn gewoon tie game shows en we kunnen understand niet begrijpen die said on them. Dus um, so ik had geen idee wat er gebeurde. Niemand kwam was coming in en vertelde me dat de stad was in brand stond en dat ik alleen maar werd verkocht dat het We don't know when. So I'm thinking, what the fuck? You know what I mean? Uh, and he didn't really want to tell me what date it was that you go because of a security risk. Anyway, he did come. It was on the thirty-first of March, two thousand and ten. It was a twelve-hour flight. I remember getting on. a... I remember the screw, Mr. Money Penny. And he said to me, "What religion are you?" Before he said to me, "What religion are you?" He asked me. Uh, he was telling me about Wandsworth. He was talking about the Muslim gangs. Now, I changed my religion. In Thailand to, to Islam, you know, I mean, my name was Yusuf Muhammad. I did that because I wanted to keep the engine room alive. I was hungry. Um, I remember walking around after paying these debts. But I never actually had the money to pay these debts. I, I begged these missionaries to help me, so they support me. I was going to end up dead. I was going to end up with like like getting injected with with, with HIV, and I, I didn't fancy having a, a long death sentence. I just didn't fancy fucking dying at all in, in, in that way. Um, So I got these desk cleared up and I kept walking round the prison and and seeing these Muslim guys eating this food and he says you know you can you can sit with us today and have something to eat and I said the end enjoy it and I said I'll come back tomorrow and he went and say no no my friend only only you to Muslims bro so I thought yeah no, all right said come back and I changed me name to Yusuf Muhammad threw a skull cap on <laughs> and I thought this is shaad I love I did you know so I'm here what did then he went, You'll have to move into our shell so they moved me into the shell for a year So, like, I was late reading the Koran. I enjoyed it. You know, it was, it was an experience. Um, all the foreigners, foreigners that were there were judging me and, uh, and saying, you know, you're blagging it. I couldn't get a care less, mate. I'm fucking surviving. Survival mode. It is, it is I'm trying to get through the best way I can. Um, but I learned how to, to read uh, Arabic and, you know, done a Fadjar and a Shahadar and, you know, and, you know And that's I, I learned about the, the way Quran meant to recite. So I learned a lot about the Islamic uh, religion. But I, I was also asking questions about, like, because I was naive and and, and I, I I believed what the the papers said. And if you if you say like you know, uh, Muslims backpacks and all that. So I asked, "What's all this? You know people killing each other?" And he, he said, "Look, Bill, they're extremists, the are fundamentalists." He said, "Islam means peace." He said, When I say to you, that means peace be with your brother and you're safe. So I learned a few, a few things. He said, People like that, they can't really claim to be, you know, a religion of peace. So it was nice. It was nice. Um, and it kept me safe. It kept me alive. And when I was on the plane, one of the uh, the screw that was talking about what religion it was, he was mentioning these Muslim gangs in London. and like putting them down. And then when he asked me what I was, I just said, uh, eh, I said, no, I'm an atheist. I felt embarrassed. Why? I felt I'd be judged. Instead of just admitting and accepting. I didn't want to kind of rock the boat. It was just, just oh, fuck it, you know, what am I? Until I got there. And when I'm in Wandsworth, mm. I felt really guilty about denying this religion that had kept me alive for over a year. And I spoke to the man in, in Wandsworth Prison and, and, I explained my situation and I told him why. I denied it and he said, look, just come to a tumour on a Friday. He said, I'll have you opened up. I went, okay, I'll, I'll come along. Because they, they it. It was quite, uh, it kept me kept me grounded. And I remember on a Friday afternoon when my door opened, it was the same screw that had brought me over, right, from Thailand. And he looked at me, dressed in the sarong and went, just shut <laughs> what the footage shrugged and smiled and moved on and that was it I was okay with it. you know I knew it wasn't uh when I got out I ended up fucking I just not a of band The shutting that like I, I I, do a I'm involved in in a recovery program and a shutting that says we shot health through religion, psychiatry and medication right so we were seeking helping in religion, psychiatry and medication everything but like being at peace with yourself right, I was looking for a lot of things outside of me to look after me. Drugs, different drugs, you know, I'm on this drug, so they'll give me that drug to come off this drug. So I never came off anything. I'll sit with a psychiatrist and I'll talk about my feelings for i'n years. You know, nothing's changing. You know, I'll, I'll change my religion. I went from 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 a, from a Catholic to a Buddhist to, to, to a Muslim to, to fucking hell. I'll be a Hindu. I'll be whatever it takes to, to, to keep me Stop, stop mad. Yeah, the, pain. yeah, because, yeah, because, it, you know, it's, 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 quite, it's on fire. My thinking's quite uh, volatile and, you know, I get forced to come through the back door uninvited and fucking call me all the twats going, you I mean?